Biyan, ɗo anndi e lendije ɗen, en wowa waɗde vidéo, annde ko ɗo wonata deuxième vidéo ko wonɗe waɗugol depuis, voilà, gibi weeti. On anndi souvent mi haalani on, s'il y a des informations alertes, je vais venir pour vous informer, voilà, comment et comment ça bouge, quoi, en fait. E ɗe balɗe ɗo fof lan haalude min ni balɗe sori on lannay woni. E ɓe ƴetti Samakala, ɓe sikkude ko Samakala wona. A yaray kamɓe hiɓe wedditi, ɓe sikkude haray e fii maɓɓe no weddita. Yewta on taw fii Général Toto, numéro 2 de clan, voilà, de CNDD, qui est tué aujourd'hui, voilà, bien sûr, qui est décédé à Conakry. Hannde non, hannde kadi ko ñalaande goo, parce que mi neeɓi haalude min ni balɗe sori on lanniide. Parce que kala nini mo clan mafia arɗo on mo huli on e waray mo. Wano Général Toto, ko neɗɗo tawanooɗo e CNDD, ƴettunooɓe pouvoir on, no anndirɗon non, e en 2008, si je me trompe pas, le général Toto de division, voilà, Mamadou Toto Camara, numéro 2 de CNDD, Conseil national pour la démocrate et le développement et ministre de sécurité, soit les régions de cette justice militaire. Awa jama, o le pouvoir à la morte de président Lansana Conté. Donc, o bandijo ɗo, o ɗo no tawa e ko rasiri wakkili fi laamu Alpha Condé. O bandijo ɗo ko wonnooɗo tan CNDD, anndunooɓe bien sûr ko Cellou Dalein woni ko gagné, voilà, les élections présidentielles en 2010. Ɓe croise bras, ɓe waɗi ni. Ɓe ni non, c'est le Peul, ceci, c'est comme ça, nous, nous sommes de l'armée. Hannde, hannde hewti tawata wona l'armée. Et j'ai toujours dit dans mes vidéos, l'armée guinéenne doit être prudent et prêt pour aller au combat. O sikkude ko Samakala, na citoyen waɗanta on gere mon o. Pour quelle raison on vous dit tout le temps, tout le moment, l'armée guinéenne, l'armée guinéenne ? On veut pas que vous allez mourir comme des clochards. Aujourd'hui, regardez les sous-officiers qui sont là présents. Hannde non laaɓanay on poy, Toto, ɓe warii mo. Ɓe warii mo e hoore nde. Ɓe muncitii mo pour rien du tout. Hannde ɓe aroya ɗo ɓe inna on jooni, nini taw ɓe waɗde démarche ji pénale. Ko ɓe haalana on ɓe inna, ah, ko ɗum ɗo wari Toto, ko ɗum ɗo waɗitiri ni, ko ɗum ɗo wattitiri ni. He, il était empoisonné à la média. Il était empoisonné, tué par le régime d'Alpha Condé. On vous dit, Diané est là pour prendre le pouvoir. Il y a certaines personnes qui détestent cela. Ne détestez pas, hein. On anndi oɗo honɗum ɓe wariri mo. Parce que mo tawano e CNDD, numéro 2, ƴettunooɓe laamu ngun, ay Lansana Conté maayi. Oɗo ɓe tawi alaa ka ɓe rewa sina wargol mo, oɗo taw ɓe wari mo. E saa'i, fewndo CNDD arayno, il y avait un gars puissant qui s'appelle Aïdor Ba. Et les vrais soldats le connaissent. Ils savent ce que je dis. Oɗo non, o inneteeɗo nun AOB, il était de Walindra. Il était dans le commando Rengue, si je me trompe pas, à la camp Alpha Yaya. Donc, on ɗon ay ɓe tawi ɓe faalaama laamu ngun, ɓe tawi ɓe wata mo en kiliñude, ɓe warno mo, ɓe tabasi mo, ɓe tooñiri mo kadi, wo mo yahi nanngugol ɓeyngu Konte, waɗa on ko Allah yiɗaa yarlaaki. Donc, yimɓe ɓen no anndi ɗin piiji ɗin, woɓɓe inni ko Maroko maayi, woɓɓe inni c'est ceci, c'est comme ça. Mais oɗo hannde, oɗo on en waynondiri e makko, oɗo ɓe warii mo, ɓe addana on jooni piiji innugol wala Toto. O yigo ɓen tu il était renversé mort. Ɓe addana on jooni détail ji innugol on bon. Et voilà, Toto est décédé, c'est crise cardiaque, walla hari mo nawni ɗum fof ko penaale. Ɓe warii mo parce que ɓe hulita coup d'état waɗu. Parce que ɓe anndi ni ka fewndi ɗo. Voilà, il est là déjà, je vais lui montrer que pour les gens qui le connaissent, il y avait une conférence à la camp Alpha Yaya, si je ne me trompe pas. Ñande go Daddy Sini, Général Toto, j'ai de respect pour toi. E fof no anndi. E on anndi ko o waalno ɗon jannde, o inni y a des généraux, des voleurs généraux. Yimɓe ɓen no anndi, o hino ton kadi général ji wujjuɗi grade. Fof no anndi Dadis haaluno, kono saayiji ɗin no arde. No arde, ɓe jooɗiiɓe fop. Cellou Dalein janfa, trahisa, on warete ka leydi ɗon, fure mon humilié, wa général Nouhou Thiam ñande goo. Aya ma yi'a eta on wowlaali ka. Déjà, ɓe empoisonné ma, on t'a tué, et puis c'est la famille, c'est-à-dire, c'est ta famille qui va t'enterrer. Wona kadi point barre. Parce que ko bandiji ɗanɗan ɗon hoore mon, on alaa reconnaissance. Ko yimɓe ɓe duwaaka yurmineede. Ko bandiji ɗanɗan ɗon hoore mon, ko duwa ɓe buttineede. Alpha Condé fuɗɗike ɓe muncude, en fokkitaali. Partagez pour rappeler. Ñande o mi haalna, min ni, Ibrahima Balde yo prépare. Damantan Albert Camara yo prépare. He, min numa, Fabu Camara yo prépare. Hi, honno wiyetee, Général Bafoy, yo ɗum prépare. Ɓe waray on. Parce que on anndi, ko non ɓe huli. Ɓe aray ɓe waɗa laamu mandenge e hoore mon. Parce que ko yimɓe ɓe anndaa ko fewndi. Yimɓe ɓe wolna on bimbi e kikiɗe jemma e ñalorma. A wata wonde patriote, population ma on no tampi. A wata wonde digne, population ma on no tampi. Ay non goɗɗo wolana on bimbi e kikiɗe. Vous préférez de nous prendre, foutre en prison, mais ko wara tan ko narde. Hannde Nuhu Caam waynitike, donc aray mi woɓɓe no inata wo paix son naamu, donc onon on anndaa ko fewndi. He, no arde. Les généraux de l'armée, ko ni on foppu mon ɓe mulay on. Oya, nde ñande ɓe warno wondu ka DPJ. Ɓe waray on foppu mon. Tous les bandits délinquants, ko non ɓe muncirta on, non ɓe tappirta on, parce que on alaa ñaa, on alaa stratégie. Hiɗon jooɗi tun ɗon udditi kundugi mon, hiɗon jooɗi, hiɗon habbi. Hiɗon habbi bonus, hiɗon habbi bénéfice. Hannde ndu ɗo kadi yahi, hara en suweti ndu bonne route, ko bandiru, ndu tawano e CNDD numéro 2, ko ndu ɗo wonno Général Nuhu Caam, ko ɓe walli Alpha Condé no laamora, ɗi bandiiji. Ko ɓe waɗi ñiiɓini goonga Alpha Condé kan, ɓe. Ko ɓe darti Alpha Condé woni président de la République en 2010. Ko ɗi bandiiji. Donc, ndu ɗo kadi ɓe warii ndu, ndu ɗo kadi ndu waynitike e jamaa on, haray ɗum ɗon ko teddungal mooɗon. Ay ɗon anndi kala information arɗo, haray hannde ɓe waɗay ɗum article ji, ɓe yaltina ka téléji, ɓe waray ɓe. Eyo, ça fait triste. Wonaa triste. Ɗi bandiiji ko non Alpha Condé non haaluno koy. Alpha Condé wi'i, o accataa Lagine e junnge bandiiji ɗin. O waray ɗi fop. Donc, oɗo kadi o warii mo. Hi, en général, tué comme ça. Wariraama ni, fus kadi yaltata. Mamadi e bommu. Donc, ça fait vraiment pitié, comme on vous dit cela. Donc, fof no annduno, min ni on, on jotto ɗo haa jaane waraw. Onon ka armée ɗon, on fempoto ɗon haa on fop mon, o munca on. O munca on fop mon, o wara on fop. Yalta fus, yalta Mamadi e ben mum, yalta no wontiri ni. Ay onon ko ɗum suɓi ɗo, yimɓe taafenɓe. Ma onon ko no waawɗon jooɗorde, un vieux handicapé, o yahi o waroyi ɗo 24 généraux. Ñande wootere, ɓe fof o wari ɓe. Kerefala en, fof no anndi. Alpha Condé wari ɓe ɗo e nder hélicoptère um ɗo, fof no anndi. On suusaali wowlugol hay fus. Donc hannde kadi ko Toto Camara wara. Hannde oɗo kadi maayi, ɓe ara ɓe inna on ko crise cardiaque, walla ɓe inna on bon. Ɓe ara ɓe inna on kadi ko cardiaque, walla ɓe ara ɓe inna on ko ni e ni, et puis voilà, e waalo ɗon. Voilà, hino bandiru ndun, Général Toto yahi, yahi mok, maayi yahi hoore nden, hino bandiru ndun, maayi mok, ɓe wari ndu ɗo kadi. Donc, ko nun, ñande o ñande jooɗe, croisons bras, tappon juuɗe waɗon ni, wi'on c'est l'armée guinéenne, l'armée république. Déjà Alpha Condé no takinde on, tellement que vous êtes con, o takina ɓe, et puis o wi'a ɓe, o la Guinée n'a jamais connu, comment on appelle, un coup d'État. Jooɗode e ɗum, jooɗode e ɗum, jooɗode e ɗum innugol, tewtoɗon haalaaji Alpha Condé, haa o wara on fof mo, les sous-officiers, jooɗe, croisez bras, waɗon ni. Ko Ibrahima Balde jonnano toon kadi, waɗi crise cardiaque. O munca on fof mo, yalta fus, yalta no wontiri ni, ndaare haaju. Oɗo wariraama ni, Toto, Général Toto, ɗum ɗo woniri ni. Wontiri ni, lanni, jon ɗo ko men torto Allah va dans l'enfer. Haray ko ɗum ɓe mari ko men toro ton. Parce que ɗi bandiji ɗo taway ko tampini leydi ndin. Sa nanu Konaté en, siga ɗi piiji ɗo fof, ko ɓe tampini en. Ɓe waɗi manipulation des bandits délinquants comme ça. Hein? Ɓe jooɗi ɗon, ndu ɗo kadi ɓe wari ndu. Ko mi haali kon firtaali ko min ni balɗe soori on lanni e saare nde. Lanni on fof ɓe muncay on. Ɓe warira on gooto gooto. Kala mo ɓe huli, ɓe wara. Kala mo ɓe huli, ɓe wara. Kala mo ɓe tawi si ɓe sokki addanay ɓe problème. On t'empoisonne, et puis voilà, c'est terminé. T'es mort. Ɗum ɗo no fof no anndi kala o ko yangani kon Alpha Condé, fii yo Alpha Condé laamo. On peut même pas compter. Oɗo kadi ɓe lanciri mo ni. Mi alani on, he, jooɗe. E nder yontere ɗo, si continue ni, on nana jooni Dane woni président de l'intérim, président de la République. Hara non haala ɓutti. Hara soori non, donso munca on. Mari o vidéo, donso munca on. On suma ɓe aray ɓe ƴawa e hoore mum, yalta fus. Mamadi e ben mum, soori on fof lannaama wareede. Kala no ɓe anndunoo ɓe, ɓe huli. Fop ɓe wari. Fop ɓe wari ɓe. Ɓe wariri ɓe gooto gooto. Hannde nduɗo kadi ɓe wari ndu. E jama, Lagine on, Lagine ko ni. Na triste, ko armée Guinée on woni cochon, ko koseeji. C'est des cochons. Kamɓe ko koseeji quoi. Kamɓe ko honno ɓe femporta ɓe fof wari. Jooɗo ɗon, il était malade, ko beppale, o nawna fus. Ɓe wari mo. Maayi mok, hay hoore nden maayi. Donc, haray kay ɗe ŋabbi funérailles makko no gasa ko yimɓe tato juuloyta mo. Alpha Condé humilié mo. Alpha Condé hersina yo hersinande. Aduna fof ko wola fii mum. Hayo, no karamɓe surriroyta o. Jooɗe heɗo ɗon, no gasa ko ambulance gooto yaata. Ambulance gooto, même pas de cortège. Alpha Condé, il est capable de tout. Les bandits délinquants qui est derrière lui. Diané omo yi ɗon, o huwa e piiji. Oh, Guinée ari heɓa lanɗo, kono on heɓi. Hikka non on heɓi. Donc, haray ko ɗum woni ko fewndi ko saare Conakry fewndo ɗo. E jooni fii carburant yejjitaama koy. Wolata fii carburant, wolata fii laawi, wolata fii courant. Ni, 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 ko fewndi, ko kaari maayi, kaari ittaama, kaari maayi, kaari ittaama, kaari maayi, kaari ittaama. Ko ɗum fewndi ko saare Conakry. Hara anndintini armée on fof, tekke ɗen ni, dolle ɗen no arde. Sama kala on ni, kala ndu ɓe huli ton ko maayooru. Kala ndu ɓe huli. Oy ɓe warnoya Kindiya ka, hari hewtaali ɗon. O général jo wonnooɗo ko kan Kindiya ɗon, ɗon anndi, ɓe wari mo. Ɓe nangi Dumbuyaaru ndun. Ndun ɗon kadi ay ɓe huli ndu. Ndun ɗon kadi goɗɗo alaa nande fii mayru. Kala ndu ɓe huli, ɓe etoto ɓe multa ma ɓe gayna. Si ɓe waɗaali ma finkaari o, ɓe ñammine poson. Maaya, hettoɗaa. Ko ɗum mi anndintinta ɗo, voilà, président Cellou Dalein, toujours d'être vigilant. Hay goɗɗo jonni ɓe bouteille ndiyan. Wata ɓe yaru de si ɓe hoolaaki. Ha, Alpha Condé est capable de tout, de les infiltrés de l'UFDG, hiɓe ton. Hiɓe ton. Haray ɓe fuɗɗike warde jama moƴƴa, ko wattugol yila moƴƴa. Fewndo ɗo ni kadi, ta mo yara ndiyan, ndiyan ɗan ka robinet. Mo faala no ŋoolo, walla acca ɗon. Mo no faala kadi jento, walla acca ɗon. Min ɗon mi sokka juuɗe, ko mi waawi ko hoolangol jama on infoji ɗin en temps réel. Mo faala hoolo, walla acca ɗon. Sa hoolike, haaju ma. Sa hoolaaki, haaju ma. Donc, min ko mi mari ko mi inna on. Ndiyan ɗan ka robineeji. Ndiyan ɗan ka robineeji, j'avais même l'image qui est là déjà. E ndiyan ɗan ka robineeji ɗo ko wattugol yila de. Moƴƴa no mo wattanaali yila. Ko yii wo ton wo ko kañum waɗani hoore mum. Sa yehi yargol ɗon ndiyan e robineeji. Ha, ndaare haaju. Ndaare haaju jama, ndiyan wonɗa yaltude e robineeji. Mo siiwi ɗum yari, a siiwi balɗe ma ɗen a jartike. O yi ka, mo siiwi ɗan ndiyan ɗo yari ɗan, haray ɗum ko loppoti ma, programme ma, nécessaire ma. A yi ka, mi haalanii ma de, faut pas ta waɗu birdi birdi dey. Sa yari, a yari nambara. Si ndiyan siga ɗan ɗo yalti e robinet, ay ni an ɗa aami yawgol ƴoogoya ka forage, a yari siga ɗan ɗo kan wari hoore ma. Aduna Allah on fop yii rakkol tufiiɗo on ɗo. Mardi janngo à partir de 20 heures, min addanay on détail. O yii ndiyan ɗan no wojjiri ka. O yii no ndiyan ɗan wojjiri. An uddita gite ma ɗen, inna ɗaɓɓa linsere, siiwa ɗan ɗo yara. Ndaari hakkunde ma e Allah. Uddita ɗan e robinet yara. Ko an waɗi? Hii, ko an waɗi hoore ma, sa maayi ta tooñu Allah. Mais inni o Alpha Condé mo on poisonnude ndiyan ɗan, on hoolaaki, yare. On heɓay ndiyan hara na ka citerneje ɗan iwi. On heɓay ndiyan hara ka kammu ɗan iwata, ko ɓeynata kon ko source. On annday la Guinée na château d'eau de l'Afrique. Jooɗee ɗon. Si ndiyan arti e siga ɗum pompi, on yari, ko non wari hoore mon. Hi? Haray ko ɗum jama, haray ko hollutugol on mayde Toto, Général Toto numéro 2 de CNDD, ɗum ɗon kadi ɓe muncii ndu hannde. Yes. C'est ça, l'armée médiocre, toujours traitée comme ça, c'est bon. Ko ni, ko ɗum haalduɗon, ko ɗum fodduɗon e mum, ko ɗum waawɗon yaadude, ko ɗum kadi woni programme mon. Ɓe muncira on ni, ɓe munca on bimbi e kiikiiɗe. Population si no faalaa maayde, si ndiyan arti yahay ka pompe, si ɗan waɗi ni, ƴoogon ko wuppiron, hara on wuppi balɗe mon ɗen. Min wowlani on. Ɗo anndi ɗon mi sokka juuɗe koy. Min alaa ko bona, sina information mi jonnata on. Donc, haray ko ɗum fewndi ka saare Conakry hannde. Ni, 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 ko mayde Toto wona wowleede. Mayde Général Toto, ko ɗum ɓe addani jama on, ni, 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 ka rajooji, ka teleeji. Hannde ka yawɗa o Toto maayi, goɗɗo anndaa no maayiri. Ko kamɓe tun anndi no wariri mo. No, la Guinée no yurmi. La Guinée no yurmi trop. Yurmi haa feƴƴiti. Yurmi haa, kono no moƴƴani ɓe. Ko ɓe fof janfi Cellou Dalein. Ya Allah, ya laaɓal. Ko ɗum woni ko toraa ka. Janfinooɗo men fof, ko non jamaa on yi'ay on. Ko ɗum mi faala no wuuron seeɗa. Yi'on on no innete, laamu Sellu Dalen. Ta Allah ware, ñande kala juulɗaa, toro Allah, ta Allah ware a yi'a laamu Sellu Dalen. Si naa ɗum Allah walla ma naatoya aljanna. Hii, ta Allah ware, a yi'a laamu Sellu Dalen. Ñande kala juulɗaa, wattu ɗum ɗon ɗon. Ay mi hollima bandiiji buy maaya e woni. Bus, Alpha Condé no addoyde poson ko yoni ko warira on. Hii, haray ɗo kayla marɗo message gooto, mo mi jonnana Baydi Jaribo. Baydi, Baydi jento moƴƴanana. Monani ma ɓe yiyata. Ɓe faala ma warde, a hooltaako non. No gasa ko min wonata 10e personne wonɗo ma haalande ɗum. A hutitii non ngoy. Haray lan anndi si yimɓe ma ɓen no ɗo e ɓe wowlane. Si a yiltaaki ɓaawo Alpha Condé, o watte sadaka. Aduna on fof yiya ko crise cardiaque warta ma. A hoolaaki non. A hoolaaki non, haa ko men yewtuno ma, men wi'u ma. Ɓe wattay Jaane premier ministre on, sumari on nanataa ɗum. A mi anndintinne ɗo kadi. Si a yiltaaki ɓaawo Alpha Condé ɗaɓɓaa ka yaara. Yalta e leydi ndin. Ɓe warete ara ɗa udditi gite. Maru non o vidéo mantuɗo, ayna ko Paykun Sare. Ça reste dans l'histoire. Ɓe inni Paykun Sare no waawi waalaade maaya. Kono ko wowli kon luttay. Donc mi anndintinne ɗo wata laawol. Mi anndintinne kadi mi rappela ma Baydi Jaribo ɓe décidi wargol ma. Ɓe décidi muncutugol ma. A hoolaaki non, kono yaw tun. A yi'ay jooni, haray yo Allah fewnu laawol maa ngol. A yi'ay jooni ko Allah maran maa kon. Hara na wutte e yaadu laakara. Ko mi haalan maa kan non, ko suwa. Ɓe pika ma, ɓe waɗa ma paralysé, parce que ɓe anndi ittugol ma takko Alpha Condé no aanini ɓe haa. Kono ɗon fii ta anndu mayde Alpha Condé nden. Ko mi torto ma, sa yaari leyɗe Porto ta artu. Si naa ɗum ɗo ɓe ndaaray no wattee non fof. Ɓe inna suwa attaquama, oto ma fellaama, ɓe hawri e ma. Si naa ɗum ɓe yaaka bureau ma, ɓe empoisonno ma, ɓe waɗete dow goɗɗum, ɓe décidi ɗum. Ni ko Sékou Touré aw mafia woni ko waɗa. Sa hoolaaki non, testu ndaara. Annday ko Paykun Sare ni. Hay o inni goɗɗo ɗaɓɓiteede, on tigi waalata Konakiri. Ko mi wowlan ma ɗum. Ɗaɓɓutu nanoowo pular o wowlani. Ko mi wowli kon. Winda mara, Baydi. Ko hakkunde e Allah ɓe décidi ittugol fittaandu ma. O ka escrocjo, ko ɗum ɓe wi. Wono escroyaagal ngal kamɓe ɓe ronki to, o kala mo ɓe enndi. Ko katap, munca on tigi. Kun faya kun, haray ko ɗum. Jama haray ɗen habbi gouvernement keso on. Gouvernement on no arde. Tigi tigi, gouvernement Jaane on no arde. Habbe jama. Buy taw ma yeygo, Jaane hacca ko yo wolta. Mo deƴƴi okko. Kanko buru yala, wolata ko bandit silencieux. Kanko birdi birdi on. Non, non, non. Kanko ay mo décidi. O puucinay, o puucinay kala mo andi way bonnanay mo. O yigoy toto oɗo on ɓe wallini mo taw. Parce que ɓe andi oɗo si wi tun kan. Alpha Condé, ɓe yaltiniima e Alpha Condé nden, toto en, ɓe farapa e ɓen ɗo laamu ngu. Donc, dans ce cas, je vous rappelle, toute chose viendra, restez connectés. Toutes les informations alerte pendant la journée, je peux vous informer. Mais quand même, aujourd'hui, à partir de 20 heures, il y aura pas de vidéo. Ko fii informugol on ko fewndi kon ta gooto maa po siɗa ka page an a humpitoto kala ko feƴƴi Konakiri ñallata sakko waala. Ñallata sakko waala. Si tawi télé no wuli min mi yaltinay. Min mi haajaaka. Min mi alaa ko bona. Ko mari ko bona o ko wonkiiki. Donc, haray ɗum ko teddungal e mooɗon. E ko torondirɗen, jama on fow, jama on fow, ko yo tuɗu noppi, ko woni kon arde Lagine. Ta sikku de ko sama kala. Wata sikku ko sama kala. Ndun ɗo maayi, c'est pas mal, vasto. Ok, y a pas de souci. Ndu maayi. Ah, ɗo ko informugol jama on. Maayi ɗiɗi maayi. No yurmi ha? Toto. Toto kadi yahi. Yahi. Alpha Condé, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Dadi sa huɗaaka, ko innuɗa artata ko Lagine. Hakkundan e Allah sa artuno ara ɓe wattino ma buyon. Hey, yo ari ndu ɗo kadi. Lagine ko pays à part. Pays à part. Alpha Condé nde no seede. Aray, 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 ɓiɓɓe buy wulli. E ino mo ɗo. Ɗo ko tan CNDD ni. Wari ko général. Général de l'armée. Alpha Condé accaka e ɗum. Si général woni boycotteteeɗo. Si général woni birdi birdijo. Ah, dari. So kala ɓaaɗo maayi ɗo on no. Hey, Alpha Condé bandiji mun ɗi. Alaa ko ɓe ronki. Ɓe ittay fittaandu goɗɗo ko yaawi. Kamɓe laakara no, nattugol goɗɗo laakara no, ɓe a yaru ndiyam. Donc, ça fait pitié. Yurmiya, toto! Hande na général, si na ka gaburu. Haray meɗen abbi funérailles ma on. Alpha Condé, sa waɗanaali oɗo kadi funérailles, men anday. Hii, sa waɗanii non o funérailles, haray kadi men anday. Donc haray jama on fof hollitaama o maayi. E warii mo. Maayi mokko. Oɗo kadi waraama, ɗum ɗo non, ko min jonni on info on. Ndaare internet ji ɗin fof, haray partage, anndi non armée Guinée on fof, yo ɓe wonu prêt. So on ƴettaa laamu ngun, haray on huɗaama hakkunde e Allah, haray onon e wareede. Ɗon haray ko mo accan ɗon wo, waray on bimbi e kiikiiɗe. A faala inde o maayaali ne? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hey, ɓe moni. He, ɓe warii mo mokka e hoore nde. Joɗɗon, si ko ben ma mawɗo, yaw kisa noddaa ka mon anndinaa ɓe maayi nan. Maayi dey. Maayi mokko. Si tawi ko ben ma walla ben ma mawɗo, ɗo waawi informude jama on, ɓe warii mo. Mi annda min naali goɗɗo maayi, ɓe ronka inde o maayaali. Min, menteur alaa ka paasan ɗo. Menteur! An ka koɗo ne? Ko an kerɗaa ɗo ne? Yaw ndaara ko feƴƴi kon. Menen menteur alaa ka page amen ɗo. Menen ko tout bas. Tout bas. Fenaande alaa. Birdi birdi alaa e programme ji amen. Si men inni ma maayi, a maayi. En alaa, na yo fiyo goɗɗo welto. Menen men jonnanay goɗɗo information laaɓuɗo. Poy, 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 poy. Awti. Awti mil ka ndaarata goɗɗo hara o naatay tun ɓe ara. Anndi o ko koɗo ni. Menen programme ji amen menteur alaa ga. Men yaltinay ɗum neeɓi. Yee, na men groupe few, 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 few. Terto ɗum. Sa annda lanndo ko mbo woni Paykun Saare. O maayi mi wi'uma. Ko ben ma mawɗo ɗa waawi anndude way. Ko ben ma mawɗo haray ɓe maayi. Ɓe warii ɓe. Mayde fenaande no woodi, a huti. La ilaha illallah, o annda lanca. Ey, ya lanndoɗaa moƴƴa, ko mbo woni Paykun Saare ɓe wolane nani. Ye, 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 ye. Accu yaha taw vérifier info ji an ɗin. Min? Ye, jeeɗo jentoɗaa, ɓe wari oɗo kadi. Hino nani, si ko ben ma mawɗo o maayi. Ey, no maayi mokko. A huti. Awa ko RP, ey, no ɗo jama. Ko mbo waawi en firtande ɗum, RIP. Donc, mi sikki ɗum ɗo wonaa birdi birdi ka. Voilà. Sikki ɗo wonaa birdi birdi. RIP, rippu. Ko oɗo goɗɗo falanaa ɗum ɗo o, na mbuuɗi o toronaa, hara o maayi. Donc, si ɗa huti, noddu ben ma ɓe anndine o maayi mokko e hoore nden. Si tawi ko musiɗɗo ma, hara mene torike ma yarlagol. Si mo bonni, yo Allah yoɓu mo. Si mo waɗanno Guinée en ko moƴƴi, yo Allah yoɓu mo. Kono non, himo tawa e ko walli Alpha Condé. Ma en tun, 2026, si on na Alpha Condé wonta ka laamu. Ma en, hiɗen fokkiti. Menen kadi meɗen ɗo a 2030. Ha, meɗen ɗo. So inni a 2026, menen meɗen ga 2030. En gollata, kala kadi ko feƴƴi men holla jama on. Haray ko ɗum, haray musiɓɓe Paykun Saare ko fodi on kon o laatinay, o andintinni on kala ko feƴƴata Lagine. Si tawi ko info urgence, o haray o andintinna on. Je vous embrasse. Bye bye. Restez connectés. Haray Général Toto, miɗo hiwro soro an. Si tawi to Allah waɗi on no werde wootere, mi firti ko mi wi'unoo ɗum. Kala mayɓe ɓen Lagine ɓe wonɗon sabu maayɓe, Allah yoɓiima. Donc c'est ça. He jama. Haray ko ɗum. Toto maayi ɓe warii mo. On fuɗɗita, e yo à l'âge de 86 ans. Alpha Condé ko duuɓi jelu mari? 95 ans. Ay ɓe RPG ɓen no ari ga no justifié ko mi woni ben mon. C'est moi votre père. Si tawno ɗum kono arda yara ko Alpha Condé duwano maayde, wonaa Toto. On empoisonni mo. On empoisonni mo. Ko ɗum woni goonga kan. Alpha Condé kiikalaajo on no hayloda e 95 ans. Ko fokkitani 96 ans. Hi? Haani kiikalaajo on maayaali, kono no ɗo maayirta. On memminan nani. Ay mi sebulanno toon de. Bye bye. Hi, kiikala rendi ka pernde, no haylota ɗo e 95 ans. Woɓɓe ni 96 ans. Ay ɓe ɗo o maayiri 86 ans. On annday, ɓayen tun. Toto ɓe warii mo. Haray ko ɗum woni ko laaɓi kon. Bye bye. Je vous embrasse. Partagez maximum. Les vraies infos arrivent encore. Restez sur ma page et partagez la vidéo. C'est ça qui nous intéresse. Il y a 1000 et quelques personnes. Les 1000 personnes partagent pour que 1000 personnes vont voir les informations. Et puis, à bas les menteurs. La voix de Paykun Saare reste d'humeur et meilleure. Bye bye.